Hmoob npab nuj lawm, pom av mas muab av coj los ua ciav mas kov cuag no lawm, tib co ceb ceb muag ne. No yog me nyuam Hmoob npab nuj ne. Npab nuj tiag tiag li. Kov av cuag li ho twb nto hluas nraug los tseem mus muab av coj los ua li no tseem ua si ne. Cov no me nyuam Hmoob npab nuj ne. Muab teeb cuag li no xwb. Thiab los tua qab thiab. Tus no ne, leej twg tsis tau muaj tus hlub ces tus no tsis tau muaj tus hlub thiab ne. Tus no ces tus txiv muab ntaus ntaus ces rov qab nrauj txiv los nyob hauv tsev no ne. Muaj ib tug me nyuam me me no yog leej twg ho hlub thiab xav pom thiab no ces ho hu kuv li npawb yog 52442436, hu rau kuv, kuv mam muab nej nws tus lej xov tooj rau nej nawb. Tus no ne, tus muaj ib tug hluas nkauj nyob pog Noom Hej tuaj txog ntua ces nws tsawm tus pheeb pheeb qhov rooj no, nws tuaj txog ntua tib pliag xwb nws tsawm khaws tau nws niam 12 lub qe os coj los qhaib tus hluas nkauj ntawd ua nws tus hluas nkauj, nws tus hluas nkauj nyob pog nram Noom Hej na. Lwm hnub yog muaj sij hawm no ces peb mam li coj nej mus saib nws tus hluas nkauj, ho nws ces yog tus tuav tuav lub ntsaum phoo no, nws yog tus no, nws muaj ib tug hluas nkauj hu ua Las no na. Nws khaws nws niam 12 lub qe os coj los qhaib tus hluas nkauj ntawd hais tias tseg tus hluas nkauj ntawd ua nws tus hluas nkauj. Es no loj tuaj ces nkawd mam sib yuav no ne. Ces nws muab qhaib cia lawm. Thaum tus hluas nkauj mus tsev lawm mas nkawd mas sib nco tshaj plaws, nws los lub siab mas ua hlwv hlwb hlwv hlwb, tus hluas nkauj mus txog tsev los yeej tsis paub nyob, ua hlwv hlwb xwb. Niaj hnub no los nkawd yeej tseem sib nco kawg nkaus li, nkawd yeej tseem sib noog kawg li na. Yog hais txog ntawm tus hluas nkauj xwb ces khaub ncaws ub no puas tsav yam ces yog xaws tau ces nws yeej tseg rau nws tus hluas nkauj du lug xwb na. Tus no na, lwm hnub muaj sij hawm no ces mam li coj nej mus saib nws tus hluas nkauj thiab mam coj nws mus saib nws tus hluas nkauj thiab, seb tom ntej no yuav zoo li cas nawb.